Bangcwatywe ngoncedo lukasodolophu kumasipala iDr AB Xuma nosomashishini namhlanje abantwana ababini abayibatsha abangqongqa bekobentlombe kwilali yasebhekileni eNgcobo eMpuma Koloni. Isithethi sosapho uMnumzana Mxoli Ndima uthi nangona bengaqinisekanga ngesizekabani salomlilo kodwa barhanela ihita. Umama wezintsana ubethe tsixa de Gauteng ukuya kuthenga amalaphu okuthunga ngethuba lokwehla kwesi sithwakumbe. Sisephansi kophando lwamapolisa esona sizekabani somlilo otshise aba bantwana belikhaya basweleka belele. Nangona kunjalo isithethi sosapho sirhanela kuba lo mlilo ubangelwe yihita. Kulo mlilo ke wawungaze kuba kwenzeka kanjani, uqalwe yintoni, esikokela ihita. Kulapho ke basweleka khona abantwana ababini baneminyaka emithathu neminyaka eli-11. Usodolophu kumasipala iDr AB Xuma ephelekwe libhunga lonke ukuzawuzimasa lo mngcwabo uthe kuyabonakala ukuba umama wabantwana utsala nzima nanjengoko senzeke isisiyelegu eye kuzama amalaphu okuthunga eRhawutini nekukuphela kwendlela yokuvusa iphango leentsana zakhe. Sizawukwenza amaqhinga ngoku ukuqinisekisa into yoba unomatshini wakhe sijonge into yoba kwabasomashishini sihambe sithetha nabo akekho okonosidonethela ngesitokho sokuqala ukwenzela into yoba kuthi nangona besolekelwe ngulo mntana wabo kodwa babone into yoba akufi mntu ngokufa komnye umntu. Into ebalulekileyo apha into yobana sikhangela amacebo okuphuma kwindlala. Endicingayo ukuthi amanye awo yinto yobana kulinywe igadi so that abantu bangaxhomekeki kwezaa mali zezibonelelo zikarhulumente, kodwa yena noko unayo iprojekthi azenzela yena yomthungo ekufuneka ngokayincedisiwe ngethamsanqa. Umasipala we-AB Xuma setshilo into yobana uzawuzama ukuncedisa ukususa ikati eziko. Kanti namanina kwibhunga likamasipala azibophelele ekubeni abeliliso kumntwana ushiyekileyo kweli khaya uqinisekisa ukuba uyolulwa ngokwasemphefumlweni yaye uyaziqoshelisa izifundo zakhe usapho lungahlawulanga nepeni emdaka. Ndizawukwazi ke ngoku ukulobhisha nakwabanye amanina akwezinye ii-sub-regions sikwazi ukuzoxhasa lo mama weli khaya. So siyazibophelela ke singomama ukuba lo mntana ushiywe apha sizawuthi simjonge nxa zonke. Aba bantwana bangcwatywe felefele ngoosomashishini baseNgcobo nabo basuka kwimimandla engqongileyo.